Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na swojej dłoni złożyłeś nas wszystkich, własne stworzenie i rąk Twoich dzieło. Spoglądasz na nas z troskliwą miłością, Boże i Ojcze. Przed Tobą, Panie, istnienie człowieka, chwilą jest tylko, co szybko przemija. Lecz Ty nas kochasz i bronisz od złego w każdej godzinie. Przychodzisz do nas w radości i smutku, dajesz pociechę i uczysz mądrości. Przez doświadczenia objawiasz cierpiącym swoje oblicze. Wielbimy Ciebie, gdy dzień się zaczyna, Ojcze i Synu i Duchu Najświętszy, a Ty w nas pomnóż nadzieję i wiarę w pełni miłości. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami, na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli, nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje. Chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony, bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą. Rozproszą się wszyscy złoczyńcy, dałeś mi siłę bawołu. Skropiłeś mnie świeżym olejkiem, moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników, tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie, zasadzeni w domu Pańskim, rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego, nawet i w starości wydadzą owoc. Zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wezmę Was spośród ludów, zgromadzę Was ze wszystkich krajów i przywiodę z powrotem do Waszej ziemi. Pokropię Was czystą wodą i staniecie się czyści. Obmyję Was z wszelkiej nieczystości i z Waszego bałwochwalstwa dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wyjmę z Was serce kamienne i dam Wam serce z ciała. Tchnę w Was mojego ducha i sprawię, że będziecie żyć według mych nakazów, że będziecie przestrzegać przykazań i postępować zgodnie z nimi. Wtedy zamieszkacie w kraju, który dałem waszym przodkom, i będziecie moim ludem. Ja zaś będę Bogiem waszym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga, gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło wszelakie i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza, o Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. Oczekujemy według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w których będzie mieszkała sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, aby On was zastał bez plamy i skazy, w pokoju, a cierpliwość Pana naszego uważajcie za zbawienną. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał. Mój język cały dzień będzie głosił Twoją sprawiedliwość, gdy będę Ci śpiewał. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał. Skieruj, Panie, nasze kroki na drogę pokoju. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Skieruj, Panie,
nasze kroki na drogę pokoju. Uwielbiajmy Boga, który przez swego Syna przywrócił światu nadzieję i życie. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Wysłuchaj nas, Panie. Boże, Ojcze wszystkich ludzi, Ty nas doprowadziłeś do początku dnia dzisiejszego. Spraw, abyśmy żyli w jedności z Chrystusem dla Twojej chwały. Wysłuchaj nas, Panie. Umocnij wiarę, nadzieję i miłość, które wlałeś w nasze serca, aby zawsze w nas trwały. Wysłuchaj nas, Panie. Zwracaj ku Tobie nasze oczy, abyśmy ochoczo odpowiadali na Twoje wezwanie. Wysłuchaj nas, Panie. Oddal od nas zasadzki i powaby grzechu. Prowadź nasze kroki bezpieczną drogą zbawienia. Wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jesteś prawdziwą światłością, która nie zna zachodu. Gdy dajesz nam nowy poranek, pokornie Cię błagamy, abyś usunął z naszych dusz ciemności grzechu i oświecił je blaskiem Twojego przyjścia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.